Чӑваш ҫӗрӗ пурне те хапӑл тӑвать. Ют ҫӗршывран килнӗ журналистсем республикӑпа малаллах ҫывӑхланаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттипе паллашнӑ хыҫҫӑн сӑра вӗретекен предприятине ҫул тытрӗҫ. Раҫҫейре хӑмлан 93 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Республикӑри симӗс ылтӑн пахалӑх енчен ют ҫӗршыврисенчен те лайӑхрах пулнине пӗрре мар палӑртаҫҫӗ. Хӑмларан тунӑ шӗвеке вара яланах мухтаҫҫӗ. Ҫакна Вьетнам, Беларуҫ, Казахстан, Армени, Таджикистан республикисенчен килнӗ хӑнасем те пӗлтерчӗҫ. Вӗсемшӗн уйрӑмах пилӗк тӗрлӗ квас туса кӑларни тӗлӗнтермӗш пулчӗ. Туни пӗрре-ха, Тутанса пӑхсан вара, паллӑ ӗнтӗ, кашни расна, кашнин хӑйӗн тути. Хӑнасене тӗлӗнтермелли нумай. Вӗсем ӳсӗртмен шӗвекпе минераллӑ шыв ӗҫсе пӑхрӗҫ, ыраш, урпа салачӗсемпе паллашрӗҫ. Журналистсем предприятири тасалӑхпа тирпейлӗхе те сӑнарӗҫ. Кӑпӑклӑ сӑрана мӗнле туни вара чи кӑсӑкли пулчӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем хӑйсен тӑрӑхӗнчи предприятисем валли ырӑ тӗслӗх кӑтартма асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗксем турӗҫ. Вӗсем чылай пӗлӳ илчӗҫ. Чӑваш Республикинче мӗн курнине тӑван ҫӗршывра ӗҫе кӗртмеллине каларӗҫ. Татьяна Матросова, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.